वालेकुम। सबसे पहले तो माजरत है ताखीर की। बात यह है कि आने से पहले Amir Elmam diyor ki ilk olarak özür diliyorum. देख रहा था नोट। Aslında ben buraya gelmeden önce veri hakkında notlara bakıyordum. Bir iki güzel referans onu reddetmek için gerekli olan referanslar yoktu. Ben onun için hemen görevlendirdim. Filan yerden çıkarın dedim. Elhamdülillah bulduk daha sonra. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله कि कुरान एक ऐसी किताब है ही नहीं وما كان هذا القرآن ليفترى من دون الله. Bu Kur'an öyle bir kitap değil ki başka birisi böyle bir kitap uydurabilsin. Yuftara, Allah dışında hiç kimse böyle bir kitap uyduramaz. Bunu kendi zatında her kelimesi doğru olduğuna şehadet etmektedir. Velakin tasdik ellezî beyne yedâhe. Ancak bu önünde bulunanı tasdik eder. Beyne yedâhe bir deyimdir. Bunu yanlış kullanarak veri saldırıda bulunmuştur. Biz de onun cevabını biraz sonra vereceğiz. Orada daha fazla beyne yedâhe'den ne murad olduğunu daha sonra beyan edeceğiz. Ve tefsilul kitabe la reybe fihi min rabbil alemin. Bu kitabın tefsilini, detaylarını beyan eder. Açıklayarak ayrı ayrı beyan eder ki hangi kitap vardır ve kitap dışında neler var orada. Min Rabbil Alemin, Rabbul Alemin tarafındandır. Am yekulun aftarahu. Onlar derler ki bunu iftira etti, öyle mi? Kul fatu bi suratin mislihi. De ki onlara de ki bunun benzeri bir ayet sure getirir bakalım. Vadu minne men istatatum min dunillahi in kuntum sadikin. Allah dışında kimi isterseniz yardımınıza çağırın. Eğer doğru iseniz. Burada Allah dışında kimi çağırın da aynı iddia tekrarlanmıştır. Gayrullah asla bunu uyduramaz, yapamaz. Onun için biz sizi davet ediyoruz size. Gayrullah ne kadar varsa hepsini çağırın ve böyle bir kitap yapamazlar. Bir suresini dahi yapamazlar. Bal kazzabu bima lem yuhitu bi ilmihi. Onlar yalanladılar. Öyle şey ki onların bilgisi kendisini ihate etmezdi, çevreleyemezdi. Ve onlar daha şimdiye kadar onun gerçek detaylarını bilemediler. Kazalika kazzabellezine min qablihim. Aynı şekilde ondan öncekilerde doğruları yalanlamışlardı. İlahi kitapları yalanlamışlardı. Fanzur kayfe kana akibetu zalimin. Bak ki zalimlerin akıbeti nasıl idi? Onlar hangi akıbete uğradılar? Sen ona bir bak. Veri hakkında ben size şimdi söyleyeyim. Bu ayetleri ben seçtim konu bakımından çünkü aynı konu üzerinde konuşacağız. Veri Bey odur ki जो अमेरिका के बाशिंदे थे
Presbyterian Amerikalı Church birisiydi. का Presbyterian Church ile alakası vardı o kiliseyle. 58 senelik hayatı hizmeti arasında 46 sene Hindistan'da bulundu. Amerikalı karısıyla birlikte ve iki diğer Amerikalı papaz ile birlikte 5 माह के deniz yolculuğuyla 1868 में 5 ay sonra 1868 senesinde Calcutta'ya vardı. और आपकी अहलिया की पहली तकर्री रावलपिंडी की हाई स्कूल में Kendisinin ve karısının बाद ilk olarak Rawalpindi'deki bir lisede görevlendirildiler. Sonra Ludhiana'da 1883 senesinde Saharanpur'da bir Cami Ahmediye dediğimiz aynı şekilde Hristiyan papazları hazırlamak için hazırlanan kiliseyi hazırlamak için görevlendirildi ve orada hizmetlerde bulundu. Hristiyanlığa hizmet etmek için orada hem papazlar hazırlanır hem de araştırma yapılır. O devirde bunun bir işi budur ki Hazreti Şah Abdülkadir Dehlevi Rahmetullahi Aleyh'in Kur'an-ı Kerim'i üzerinde iki çeşit görev yapmıştır. Birisi onun Roman dilinde aynısını neşretmiştir. Gayesi buydu ki dışarıdan gelen papazlar Urduca bilmeyen, Urduca konuşabiliyorlardı ama yazıp okuyamazlardı. Onlara İtalyan Roman kelimelerinde Latince'de neşretti ve ki onlar okuyabilsinler. İkinci gayesi şuydu ki haşiyelerde notlar yazsın, dipnotlarında ve öylece İslamiyet'e ve Kur'an'a saldırmak için onları hazırlasın. Bu işi de yaptı. Ayrıca bir giriş dahi yazdı. Ve bu olay 1876 senesinde P.P. Hugh ve Padri Very'nin yazılarıyla birlikte bu Kur'an-ı Kerim yayınlandı. Böylece bunlar uzun zamandan beri hazırlıklıdır. Eğer Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelmemiş olsaydı, Allah-u Teala kendisini göndermeseydi, o zaman Hindistan ne durumda olurdu siz onu düşünemezsiniz. Nasıl Hristiyanlık için açık bir saha vardı. Bütün ülke külliyeten Hristiyanlığa av olabilirdi. Çok büyük hazırlıklar içindeydiler. Bütün batılı ülkelerdeki insanlar ona payı aldılar. Onda ki halbuki İngiliz bir sömürgesiydi. Fakat bütün ülkelerin, batılı ülkelerin doğu bilimcileri orada birleştiler ve Hristiyanlık için diğer papazları da hazırladılar ve çok büyük bir saldırı idi Hindistan üzerinde. Ona cevaben Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala gönderdi kendisini ve cevap verdi. Bazı Müslümanlar, bazı ulemalar Ahmediye cemaatine muhalif olanlar dahi Mevlana Aşraf Ali Thanevi bunu yazmaya mecbur oldu ki eğer Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani araştırmasıyla birlikte Hristiyanlar cevap vermeseydi, cevabi saldırıda bulunmasaydı bütün Hindistan'ı ele geçirirlerdi. Padri Lefray ile alakalı olarak yazdılar. Lefray buraya geldiği zaman sanki bütün Hindistan'ı yenilgiye uğratacaktı. Ondan sonra Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani ortaya çıktı ve böylece onun bütün saldırılarını saldırılarına cevap verdi ve hatta yenilgiye uğrayıp bırakıp gitti, kaçtı. Padri Very'nin gelişi buydu. Bunun arka planı ve Hindistan'da ne oluyordu onu gözlerinizin önünde bulundurmanız lazım. Şimdi bu kendisi, bunun referansını vereceğim. Diyor ki bunun yaptığı iş İngilizce referansını okuyor.
This later edition was in Roman Urdu for the use of Christian missionaries in India. On the Quran, where he said he wished to bring to light. Kur'an कहता है कुरान के मुतालिक अपने उस दिबाचे में लिखता है. मैं ये बातें Kur'an hakkında dibacesinde en sözünde yazıyor ki ben bunları gözlerinizin önüne koymak istiyorum. Current in the days of Muhammad. एक बात पेश नजर रखें कि कुरान करीम ने Bir şey hiç unutmayalım, Kur'an-ı Kerim बिलाशुबा इस बात tam olarak şüphesiz कि हजरत मोहम्मद tasdik रसूलुल्लाह के etmiştir ज़माने में ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ne kadar Hristiyan kitapları varsa, किसी जगह भी मौजूद हैं वो तमाम के तमाम dünyanın hangi yerinde olursa olsun onların hepsi külliyeten Allah'ın kelamıdır diyor. बात मंसूब करके कहता है इसको ज़हन में Bu Kur'an'a isnat ederek diyor ki şimdi bunu gözleriniz önünde bulundurun. codes to its own character as a fabrication. कहता है ये इस दावे से पहली बात तो ये साबित हो जाती है कि खुद Bu iddiadan bir şey belli oluyor ki kendisini yalanlamak için bir temel hazırladı. कि वो तमाम Ve Kur'an-ı Kerim'in bu iddiası ki bütün Hristiyanlar तमाम तरह ların kutsal kitapları bugün yerde bulunan tamamen doğrudur, %100 doğrudurlar ve tamamen başlı başına Allah'ın kelamıdır. Bu kesin delildir ki Kur'an bizzat kabul ediyor ki ben yalancıyım और मेरे साथ खुदा ve insanın iftirasıyım ve benimle hiç Allah'ın hiçbir alakası yok, bir neticesi budur çıkardı. testimony to the impostor of the Arabian prophet. सिर्फ कुरान इकरार नहीं कर रहा गोया कि अपने झूठा होने Yalnız Kur'an kabul etmiyor yalancı olduğunu. की भी पूरी Aksine Arabistan'ın peygamberini रहा है dahi yalanlayarak onu min zalik kabul etmektedir ki Arap और खुदा की तरफ peygamberi dahi haşa yalancı ve Allah-u Teala'ya yalan iddia eden birisiydi. testimony to the imposture of the Arabian prophet in his professing to attest to the former scriptures while denying every cardinal doctrine of the same. कि एक तरफ तो ये सबूत इस तरह बनता है Bir tarafta स्क्रिप्चर की böyle bir delil oluyor, bir tarafta tam olarak tasdik ediyor की तकरीर ve diğer taraftan onun bütün temel iddialarını yalanlıyor. स्क्रिप्चर्स में Bu Hristiyanlığın temelidir. तमाम ईसाईयत की इमारत Kitaplarda direk gibi bulunan, üzerinde de bina bulunan Hristiyanlık binası bütün onları yıkmaktadır ve der ki bunların hepsi yalandır ve bunun yeri yoktur. Diğer taraftan bütün mevcut olan sayfeleri tasdik eder. Bundan daha kesin delil ne olabilir? Eliyazu billah ki bu Kur'an Arap peygamberini yalanlamaktadır haşa. दूसरा Sonra der ki कुरान से साबित है İkinci suç Kur'an'dan ispat edilmiş olan वो ये है o da Arap peygamberin yaptığı şudur ki in his putting into the mouth of God garbled statements as to scripture history. कहता है कि कुरान करीम जो Kur'an-ı Kerim जो अहदनामा कदीम और जदीद की तारीख है Kitab-ı Mukaddes Eski Ehid ve Yeni Ehid'in tarihi ne एक तो है हज़ियानी गुफ्तगू garbled statements diyor, yani abuk sabuk konuşmalar, इसको गाबल anlamsız दूसरा behude konuşmak, ona garble derler İngilizce'de. İkincisi garble, fiilen yahut bilerek yahut bilmeyerek करना yalan bir şey başkasına isnat etmek ve onun anlamlarını değiştirmek, कर देना anlamlarını başka bir şey ona isnat etmek, her iki manada garble kelimesini kullanmaktadır. हिस्ट्री प्रोफेसी एंड डॉक्ट्रिन ये तीनों चीजें हैं to suit the purposes of his Tarih, pretension talim hepsi var. किया कि अपने जो Şundan yaptı ki का झूठा दावा किया हुआ kendi उन झूठ haşa yalancı peygamberlik iddiasında bulunmuştu. Onları delil bulmak için, yardım bulmak için böyle yapar. crimes against morality and decency और कुरान से गोया ये साबित होता इन बातों से साबित होता है Ve Kur'an'dan bundan ispat ediliyor ki
को बार बार अपील करता है Allah-u Teala खुदा ताला के तसव्वुर को sık sık ताकि अपने onu ileri sürer और ki kendi suçlarını, के खिलाफ जो ahlakını ve uysallığı aleyhinde yaptığı को ढांके suçlar जो नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक onları örtsün. El-İyazu billah. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem के खिलाफ hem insanlık hem uysallık hem ahlak aleyhinde yapmıştı. Sir William Muir in permitting me to make use of his most valuable work on Muhammad. My thanks are also due to Reverend R.M. Zenker, missionary Agra, without further preface, and earnestly desiring the blessing of him who is the only sinless prophet of Islam, Jesus Christ, and the only savior of fallen men. I commend this volume to the reader. ये हैं वेरी साहिब के अल्फाज जो आज ज़ेर बहस आएंगे. Veri Bey'in kelimeleri budur. Bugün bunlar üzerinde tartışacağız. Arada bir şunu da söyleyeyim. का Only sinless prophet of Islam, yani günahsız olan tek profet Mir Ahmedi ile ileride dahi derin bir alakası var. Hristiyan inancı bütün peygamberler kötüdür, yalancıdırlar. Birçok günahlara karışmışlardı. İsa Aleyhisselatü Vesselam dışında. Aynı şekilde Şiiler diyorlar ki Hz. Ali dışında bütün eshabların hepsi lekeliydiler. Bir insanın temizliğini beyan etmek için diğerleri pisletme, kirletme eğilimi hem Hristiyanlıkta vardır hem de Şiililerde vardır. Şimdi ben teker teker bunların ideallerini ele alıyorum ve size anlatıyorum ki bu bey ne dereceye kadar doğrudur. Başka bir şey daha vardır. Bu zat başka bazı işler dahi yapmıştı. Onun sonunda beyan edeceğim. Bu bir defa Mısır'da bir İslam'da bir konferans için gitmişti ve o konferans sırasında Hindistan'da hazırladığı konuşmayı orada okudu. O okuda Ahmedilikten de bahsediyor. Çünkü onu ben sonda bulundurdum. Bu son bitince bana hatırlatın. O son kısmını o zaman alacağız. İlk şu, bunların düşüncesi, Kur'an diyor ki şu anda hangi sayfeler varsa eski ahit, yeni ahit, bunlar %100 doğrudur. Bu tamamen yalandır. Açık yalandır. Bunun hiçbir gerçeği yoktur. Kur'an-ı Kerim asla hiç böyle bir beyanda bulunmamıştır. Kur'an-ı Kerim bir deyim kullanıyor. Musaddikan lema beyne yedeyya minat Tevrat ve mübeşşiren bi Resulin yati min ba'd ismuhu Ahmad. Bu Hz. İsa'ya isnat ederek aynı kelimeler isnat eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat edilerek bundan önceki sayfeler hakkında söylenmiş gibidir. Veri bunu biliyor. Kur'an'ı roman dilinde yazdırıyor. Derin bir şekilde onu mutala ediyor ve notlarını alıyor. Derin biliyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği deyim aynı şekilde İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında da onu beyan etmiştir. Onun için siz ne anlarsanız her ikisine uygulanacak. Eğer kabul ediyorsanız ki murat buydu ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ne kadar sayfa varsa hepsi %100 doğru idiler. Bunda hiç şüphe götürülecek bir yer yoktu. O zaman Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında da bunun anlamını da aynısı olacaktır. İsa Aleyhisselatü Vesselam da aynısını söyledi. Benim zamanımda ne kadar sayfa eski sayfeler varsa ben tasdik ediyorum ki onların hepsi doğrudur. Eğer bunu ilan ediyorsa netice ne olacak onu size daha sonra söyleyeceğim. İlk olarak size söyleyeyim bunun anlamı nedir? Musaddikan lema beyne yedeyya, bu kitabın zikredilen kitabın öyle bir kısmı ki benim önümde olan kısım. Beyne yedeyya genellikle Kur'an-ı Kerim'de
benden önceki diye tercüme yapılır. Gerçek şudur ki bunun ne kadar örneğine bakarsanız bena yedayyadan murad önümde olan, benim elimin önünde ve onun tasdiki şu anda gözlerimizin önündedir. Tercüme budur. Ben onu tasdik ediyorum ki şu anda tartışılmaktadır. Şu anda tartışılmakta olan ve Allah-u Teala benim önüme koymuştur onu. Bunun dışında hiçbir tercüme doğru değil. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam dahi hiçbir zaman bütün o sayfeleri desteklememişti, doğrulamamıştı o zaman var olan. Ancak sorulduğu zaman bu doğru mudur, yanlış mıdır diyordu, evet bu doğrudur. Kitab-ı Mukaddes'te yazılı mıdır, değil midir? İlahi bilgiye göre onu destekliyordu, doğruluyordu. Bena yedayyadan murad Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın bütün referansları benim gözlerimin önünde bulunan, benim gözlerimin önüne konan, ben onları doğruluyorum. Bunun dışında başka bir şey tasdik etmiyorum. Bu İsa Aleyhisselatü Vesselam diyor. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı dahi karşı saldırmak için pakları da araya alalım. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir abuk sabuk bir şey söylememişti. Doğrulamıştı. Benim söylediğim gibi musaddikal kelimesinin anlamını unutuyor. Tasdik değil, ona göre onu tamamlayan. Musaddik budur. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e ya bani İsrail'e inni Resulullah ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Ben aynı Resulüm. Tevrat'ın önceden verdiği gaybi haberleri doğrulayan, tam onlara göre geldim ben. Bunlar benim gözlerimin önündedir şu anda ve onlar kesin idi, bütün Tevrat değildi. Yahudiler dahi biliyorlardı onu. Buyurdu ki şu anda Kitab-ı Mukaddes'in gaybi haberleri gözlerimizin önündedir. Onlarda benim gelinmem hakkında zikir vardır. Ben onları tasdik ediyorum ki onlar doğruydu. Birinci manada ve ikinci manada da ben onları tamamlayıcı olarak geldim. Ben geldikten sonra artık onların yalan olduğunu nasıl ispat edebilirsiniz? Artık hatta hiç soru dahi, bu soru dahi sorulamaz. Ve mübeşşiren bi Resulin yati min ba'di ismuhu Ahmed. Nasıl eski gaybi haberleri mistak olarak musaddik birlikte okunursa o zaman anlarsınız. Eski gaybi haberlerin mistakı olarak geldim. Aynı şekilde gelecek içinde bir gaybi haber veriyorum. O benden sonra gelecek. Onun ismi Ahmet olacak. Bu referansı desteklemek için bir referans okuyacağım. Onu aramak için biraz geciktik. Benim kafamda vardı ki filan yerde vardır. Fakat araştırmacılar onu bilmiyorlardı. Ondan sonra dedim ki filan kitaptan arayın. Ondan sonra orada bulundu. Allah-u Teala'nın lütfuyla ve budur o referans. Diyor ki garbled statement, abuk sabuk konuşmalar Kur'an söylüyor. Haşa. Kur'an diyor ki İsa Aleyhisselatü Vesselam benden sonra geleceğinden gaybi haber vermişti. O da ismi Ahmet olacak demişti İsa Aleyhisselatü Vesselam. Bu konuda unutmayalım. Kitab-ı Mukaddes'in kullandığı kelime Ahmet için Greek kelimesidir. Yunan kelimesidir. İki şekilde eda edilir, telaffuz edilir. İki kelime vardır. Birbirine benzeyen. Birisi Periklutos ve ikinci kelime Parakletos. Periklitos, Paraklitos. Her iki kelimesinden birisinin anlamı tamamen Ahmet'tir. Bu bahistir ki asıl kelime neydi kullanılmış olan. İlk olarak şu ki
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında कोई सनद मौजूद नहीं थी, bu कोई हवाला मौजूद ihtilafın नहीं था। hiçbir senedi yoktu, bir referans dahi yoktu ki asıl kelime nedir ve ona benzer ki hangi kelimeler vardır ve gerçekte hangi kullanılmıştır. Bu tartışma मौजूद ही नहीं थी, o zaman alimane bir tartışma olarak mevcut değildi इशारा भी zaten. मौजूद नहीं था। Arabistan'da bunun işareti dahi mevcut değildi ki böyle bir kelime vardır दुनिया है उसको कोई इल्म नहीं। वाकया ये है ve insanlar, o günün insanları bilmiyorlar. Aksine gerçek budur ki o zaman जो Kitab-ı Mukaddes'in bir sayfası monastery में दब के गायब हो चुका था। orada bir kilisede kaybolmuştu. नहीं था। O günün ulemalar onu bilmiyorlardı. Bugünkü ulemalar, bugünkü zamanda bu ortaya çıkmıştır. Ve o sayfayı anlamakla, okumakla anladık ki Kur'an-ı Kerim'in beyanatı %100 doğrudur ve veri ve ona benzer insanlar yalan bir şey uyduruyorlar. Has another word O kelimeler şöyledir. to talk. İngilizce referansını okuyor. Similar meaning as Ahmad in Arabic. Amirül Muminin Periklutos और अहमद एक ही चीज के दो नाम हैं। Periklutos ve Ahmet bir şeyin iki ayrı iki The renowned ismidir. Christian theologian in his book The Archaeology of the World Religions says where in Greek the word parakletos, confirmer, is very similar to periklutos, İngilizce renowned. referansı okuyorum हाँ, वो Amirül तर्जुमा कर Muminin. देता है renowned, हालांकि उसका तर्जुमा अहमद ही है, दूसरे स्कॉलर तस्लीम करते हैं। Renowned diye tercüme yapmıştır ama diğer araştırmacılar diyorlar ki bunun tercümesi Ahmet'dir. कहते हैं सिर्फ अहमद ही नहीं, Kabul ediyor मोहम्मद Ahmet. भी इस चीज से साबित है। Yalnız Ahmet değil, Muhammed dahi bundan ispat ediliyor. ये ईसाई Periklutos. कहता है, इसका जो तर्जुमा मैंने Hristiyan किया, araştırmacı diyor ki इस्पाह bunun होता है tercümesini लफ्ज़ अहमद पर भी। ben yaptım, aynen uygulanıyor Ahmet'e de Moreover, ve Muhammed kelimesine de uygulanıyor. मैं Ayrıca बता रहा हूँ आपको मजीद कि Damascus Ben şimdi document जो anlatıyorum. अब दरियाफ्त हुआ है, उसमें क्या कहानी बताई। Suriye'deki buluşlarda ne bulunulmuştur? 19th century in Ezra synagogue. Ezra के synagogue में ये Ezra Kilisesi'nde सदी के अवाखिर पर दरियाफ्त 1900 senesinin sonuna doğru ortaya çıktı bu kağıt. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiası ve Kur'an'ın iddiasından ne kadar zaman sonra ortaya çıktı ve ne yazılıdır orada? Ezra synagogue, Old Cairo, page 2, describes Jesus as having foretold the advent of a Holy Spirit named Emmett. यहाँ वो पैराक्लूटोस की बहस खत्म हो गई। Burada Periklutus ortadan kayboldu. Ahmet ismi तो साफ पता yazılıdır चला कि वो orada. लफ्ज़ और उसके मानी की Bundan anlaşılıyor ki o kelimelerinin benzerlerini arıyorlar. Aslında tam isim idi. कहा था। İsa aleyhissalatü vesselam Ahmet ismini kullanmıştı. Onun ismi Ahmet olacak demişti. Şimdi Ahmet ve Ahmet birbirine çok yakındır. एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाकर Ve bir ülkeden öteki ülkeye giderek bu sesler biraz değişir ama tam temeli aynen devam eder. O da Ahmet'tir. Ahmet'ten. and by his Messiah he has made them know his Holy Spirit. For it is he who is Emmett, that is the truthful one, and in accordance with his name are also theirs. आगे कुछ हवाला छूट गया है। Emmett in Hebrew means the truth or the truthful. इसलिए चूंकि अहमद का माना truth और truthful है, Ahmet'in anlamı doğru ve उसका नाम अहमद doğru söyleyendir. बाद के Söyleyenin ismi Ahmet olacak. Daha sonraki Hristiyanlar onun tercümesini doğru कर दिया। şehzade ve doğrulu diye tercüme yaptılar ki Hristiyanların teveccühü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çevrilmesin ve Kur'an-ı Kerim'in verdiği önceden verdiği gaybi haberden gözler başka tarafa çekilsin. Garbling budur. Abuk sabuk konuşmak budur. Siz abuk sabuk konuşuyorsunuz. Kur'an değil. Bilerek, yaramazlıkla
Burada sadeliğin, saflığın bir asla bir amaresi de yoktur. Siz biliyorsunuz ki Ahmet ismi yazılıdır o kitaplarda. Ve o bin seneden beri Hz. İsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından önceden beri vardı ve Resulullah'ın zamanında bunlar yoktu. Orada yazılı olduğunu görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki İsa aleyhissalatü vesselam onun ismi Ahmet olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi onun tercümelerinde bahane arıyorsunuz ve tercüme dahi Resulullah'ı tasdik etmektedir. Garbling budur. Abuk sabuk konuşma. Bu zalimler onu Kur'an'a isnat ediyorlar ama kendileri yakalandılar ki bunlar kendileri abuk sabuk konuşuyorlar. Başka bir mana, başka bir güzel bir şey vardır. Bu konu üzerinde büyük bir yazar olan diyor ki bu kelime Yahudiler tarafından hatam olarak tercüme edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yalnız ismi değil, yüce şanı dahi yazılıdır. Ahmet olacak. Bu manadaki hatem olacak. Allah-u Teala tarafından hatem olarak dünyaya gelecek. Naturally, though, Jesus must have used the name Ahmad. The phonetic resemblance between the two words Ahmad and Ahmad led later writers to substitute Ahmad for Ahmad in Hebrew synonyms. दूसरा लफ्ज़ कुरान करीम में इस्तेमाल फरमाया मोहम्मद. İkinci kelime Kur'an-ı Kerim Muhammed kullanmıştır. Bu diyor ki bunlar değiştirdiler, garbıl yaptılar. Kur'an-ı Kerim diyor ki اَلَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Kur'an-ı Kerim diyor ki الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Ehli kitaptan uysal insanlar, bu iyi insanlar bu peygambere tabi olurlar. Onu kendi Tevrat'ında, kendi yazılarında ismini yazılı olduğunu görürler. Çünkü doğru insanlardır. Onun için desteklerler, doğrularlar. Ve İncil'de de bu kelimeyi bulurlar. Kur'an-ı Kerim her iki gaybi haberden haber vermiştir. Hz. Musa dahi önceden haber verdi ve İsa aleyhissalatü vesselam dahi haber verdi. Musa'nın verdiği haber açıktır ki Muhammed ismi göre olacak. Çünkü Muhammed şan Musa'nın şanına benzer. Ve İsa aleyhissalatü vesselamın ismi Ahmed idi. İspat edildiği gibi, çünkü Hz. İsa aleyhissalatü vesselamın Ahmed ismine benzer. Orada Ahmed ismini yazdı ve onu da ispat ettik. Muhammad in the Bible, Old Testament, Muhammed 5:16, chapter 5, ayat 16. In some versions, Emirül Müminin referans veriyor. Called Song of Solomon or Song of Songs. यहाँ लिखा हुआ he is altogether lovely. आजकल जो तर्जुमा राइज है यह है he is altogether lovely. He is altogether lovely. ये भी अच्छा लग रहा है. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikri vardır, onun için bu tercüme dahi güzeldir. Her bakımdan güzeldir. Fakat kelime Muhammedim idi. Bunun tercümesi yapıldı Muhammedim. Ve eski kitaplarda bu yazılı idi. Şimdi o kelimeden kurtuluyorlar. Canlıları çıkıyor. Tercümesini yap diyorsunuz ama tercüme dahi ona işaret ediyor. O başka bir şeye işaret etmiyor. Tamamen sevgili. Ama Muhammedim kelimesinden niye kaçıyorsunuz? Muhammed'in bir insanın ismi olamaz çünkü bu çoğuldur. Ve bizim eskiler yanlış yaptılar. İsim olarak onu kullandılar. Halbuki Muhammedim'den murad, bunun kelimesel anlamı bu olacaktır ki birçok Muhammed, birçok Muhammed vardır güya. Bir isim için çoğul kelimesi kullanılamaz.
Onun için biz और eskilerin hatalarını düzelttik बहुत ही खूबसूरत, ve yeni bir tercüme yaptık. Çok güzel लेकिन ये बात भूलते हैं ve कि मोहम्मद tamamen güzel. जिस जुबान Fakat से तर्जुमा unutuyorlar. करते हैं, वहाँ अस्मा को Muhammed'in hangi dilden kullanıyorlarsa orada isimler dahi saygı göstermek için çoğul kullanılır. Gerçek şudur ki biz nasıl biz bir insana işaret ediyoruz ve çoğul kelimesini kullanıyoruz ona saygı göstermek için. Siz diyoruz, sen demiyoruz. उन्होंने ये फरमाया, Siz diyoruz. उसने नहीं कहते ऐसे मौके पर। तो इज्जत और तकरीम की खातिर Çoğul kelimesini kullanıyoruz. ये था कि इसमें हिब्रू में भी और पुरानी जुबानों में भी इस वक्त Hebru'da ve eski kitaplarda da kesin referanslar yoktur benim elimde. Onun için ben anlatamadım. Fakat İbranice'de bu kesin idi. Bundan bu tercüme alındı, bu kelime alındı. İsimler dahi तो मोहम्मदीन से saygı göstermek için çoğul kullanılırdı. Muhammedim'den murad çok tarif edilmiş olan Muhammed. Burada hem saygınlık söz konusudur शामिल हो गया। hem de isim zat dahi onun kapsamına girdi. Budur. Garbıl diyor Kur'an-ı Kerim aliyazu billah. बाइबल की İşte ispat edildi ki bunlar kendileri abuk sabuk konuşuyorlar, manaları çarpıtıyorlar. बल फरेब वाली Kur'an-ı Kerim'in doğru söylediklerini nenin yalan beyan ettiğini diyorlar, iddia ediyorlar. Halbuki kendileri yalan söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim yalan söylemiyor. Sonra bakın. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ إلا قليلا منهم ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Kur'an-ı Kerim nerede doğruladıysa benim söylediğim gibi onun anlamı budur. Başka bir mana yoktur. Bunu Kur'an apaçık beyan etmektedir. Sık sık beyan etmektedir. Der ki biz sizin değiştirdiğiniz kitapları doğrulamamaktayız. Onun yalanını ortaya çıkaracağız. Göstereceğiz ki siz ne kitab-ı mukaddese zulüm yaptınız. Eski yahid ve yeni yahide. Allah-u Teala'nın beyan ettiğini doğrulamaktayız. Onun için gözümüz önünde bulunan budur. Her nerede Kur'an-ı Kerim eski ahid ve yeni ahid ile alakalı olarak bir şey doğruladıysa o doğrudur. Ve her yerden inkar ettiyse orada açık bir şekilde inkar etmiştir. Onun için ona abuk sabuk demek büyük bir hamaket, ahmaklıktır. Yahut siz anlayamıyorsunuz ve Kur'an-ı Kerim öyle bir yüce bir kitaptır ki fırsat verir. Öyle sözler vardı ki belki siz onu anlamamış olabilirsiniz. Siz onu anlayamadınız. Onun tevilini siz ortaya çıkaramadınız. Onun için belki masumane bir şekilde söylemiş olabilirsiniz. Öyle değişik kelimeleri yalan ortaya çıkanların hepsi doğru olmayabilir ama veriye bu uygulanmamaktadır maalesef. Şimdi bakınız Allah-u Teala diyor ki yuharrifunal kalema ama vazehi ve nasu hazzam mimma zukkiru bihi. Başka yerde diyor ki kendi kelimeleriyle yazıyorlar ve Allah'a isnat ediyorlar. Allah-u Teala onu nasıl doğrulayabilir? Apaçık bir şekilde diyor ki siz Allah-u Teala'ya yalancı sözle isnat etmişsiniz. Biz onun hatasını ortaya çıkaracağız. Doğruları da beyan edeceğiz. Bu konuda ben size söyleyeyim. İlk olarak size söyleyeceğim. Şudur. Meşhur bir Hristiyan eski kitaplar, Kitab-ı Mukaddes'le ilgili bir ortaya çıkmış olan bazı temeller vardır. Hristiyanın temellerini sonuna kadar Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına kadar götüremediler.
Arada bir 100 yılların boşluğu vardır, onu tamamlayamadılar. Kur'an'a saldırırlar, sonradan ortaya çıktı. Halbuki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından beri yazılıyor. Şahitler vardır. Bu yazıldığı zaman sık sık insanlar geliyorlardı. Şehadet alınıyordu. Ve Kitab-ı Mukaddes'in güvenirliğinin durumu budur ki en eski kopyası gerçekten doğrulanmış olarak kabul edilebilir. O bir tercümedir. Şimdiye kadar mevcut olan yahut birkaç tercümedir. Nerede bulundu, ne zaman bulundu ondan size bahsedeyim. The monks of Saint Catherine's made a remarkable discovery. Saint Catherine के पादरियों ने Saint Catherine'in papazları hayret verici bir şey buldular. Built into the north side of the monastery, वो जहाँ monks रहा करते थे, राहिब इनके. Bunlar bir yerde kalıyorlardı. उसके शिमाली हिस्से में आग लग गई. Onun kuzey kısmında ateş aldı. Under the chapel. उन्होंने फैसला किया कि चैपल के नीचे जितनी भी Karar verdiler ki kilisenin altında ne kadar tahta varsa hepsini oradan uzaklaştırılsın ki bütün ateş hepsini, bütün kiliseyi yıkmasın. A long discussed cell whose ceiling had caved in. I'm sorry, discussing disused है लोगों मैं जानते ही डिस्कस कहाँ से आ गया. They uncovered a long disused cell whose ceiling had caved in due to an earthquake which shook the monastery in the 18th century. 18वीं सदी में 1800. asırda bir deprem oldu. Onun neticesinde monasteri birçok yerden yıkıldı. Ve onların birçok kitapları vardı, altına girdi. Amongst the discoveries were well over 1000 previously unknown documents. कहते हैं हैरत लगे डिस्कवरी ये थी कि एक hayret verici şudur ki aşağı yukarı 1000 senelik बिल्कुल हमारे इल्म में नहीं थे, उस अब तक नामालूम थे. 1000 sayfa şimdiye kadar bilinmeyen, o bazıları da bilmedi, onun altından çıktı. Armenian, Ethiopian, Georgian and Latin. Buried for nearly 200 years, unknown to the outside world for 2000 years. 2000 years याद रखें. कहते हैं अगरचे दफन तो 200 साल पहले हुए हैं. Diyor ki aşağı yukarı 200 sene önce bunlar yerin altına girmişti. Fakat dış insanlar 2000 seneden beri bilmiyorlardı bunlar nelerdir. Şimdi 2000 seneyi 1975'ten önce götürün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki zamandır. Çok önceki zaman. Hz. İsa aleyhissalatü vesselam'ın zamanına yakın bir zaman. Codex Sinaiticus şu anda gözlerimizin önündedir. Ben size tanıtıyorum. Bunlar diyorlar ki Codex Sinaiticus dedikleri kelimeden ne murattır? Bu buluşlara referans verir, Codex Sinaiticus der. Şimdi bakınız. Alman bir araştırmacı vardı. Sonra çok büyük araştırma yaptı ve var olan referanslarla mukayese yaptı. Kur'an-ı Kerim ile de mukayese yaptı. Kelimesel olarak çok büyük bir bilgin idi. Çok çaba sarf etti. O diyor ki, onun hakkında yazıyor ki the world's oldest Bible in a monastery in Mount Sinai. Sinaiticus इसलिए कहा जाता है. Sinaiticus onun için deniyor. Çünkü bu Sina dağındaydı bu ve oradaydı bu kilise. Codex Sinaiticus budur. Was supreme among biblical manuscripts containing the complete New Testament and unparalleled witness in the Old Testament to the Old Testament. He came to conclusion as to its authenticity.
खुदा का अब तक जितनी किताबें हैं उन सबसे ज़्यादा काबिल-ए-एतमाद Şimdiye kadar ne kadar kitap varsa onlardan en fazla güvenilir, en yüce buydu. Bunun hiçbir başka bunların karşıya mukabele edemezler. Codex Sinaiticus, Codex Syriacus, Codex Vaticanus and Codex Bobinensis. ये कहते हैं वहाँ जो मॉनेस्ट्री थी Diyor ki oradaki kilise de Codex Sinaiticus da oradan çıktı. Sena dağında ki ona isnat edildiği beyan edilir. O da orada bulundu. Codex Syriacus dahi bulundu. Yani Suriye'deki ve Vaticanus dahi orada bulundu. Ve Bobinensis dahi orada bulundu. Bu Tischendorf diyor ki Markus kitabının son 12 ayet, son kelimelerin son ayetleri hepsi yalandır, sunidir. Bunların zikri yoktur oralarda. Yuharrefuna nal kelime amma bazı mavazi'i. Kendi kelimeleriyle yazarak Allah'a isnat ederler. ये वही आयात हैं जिन पर मौजूदा ईसाईयत बिना करती है कि देखो हज़रत ईसा के Bu kitaplar hakkında Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökyüzüne gitmiştir. Bu 12 ayette o beyan edilmiştir. Diyor ki hepsi sunidir ve apaçık beyan ediliyor ki birisi Hristiyan düşüncesini kuvvetlendirmek için bu hepsini yalan uydurarak kendisi onu ilave etmiştir. Başka da bazı referanslar var. Onun için zaman azdır. Onun için hepsini diğerleri bırakıyorum. Şimdi bakın garble kim yapıyor? Kur'an-ı Kerim mi yahut siz mi? Sizin büyükleriniz mi? Garbling bu denir. Yani kelimeleri çarpıtmak ve yalan söylemek budur. Zamanımız az olduğu için ben kısa kesiyorum. Garbling. Asıl garbling. Yani asıl abuk sabuk konuşmayı Kur'an bırakır. Onun zikri yoktur. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir minnetidir. Kitab-ı Mukaddes'e anlatıyor ki ma beyna yedayya, bizim önümüzde olan doğrudur. Bizim sizin önünüze koyduğumuz doğrudur. Bizim bıraktığımızın hiçbir güvencesi yoktur. Bundan bir kısım vardır ki siz onu kendi kelimeleriyle yazdınız ve Allah-u Teala'ya isnat ettiniz. Onun örneğini ben ileri sürdüm. Bir kısım vardır ki hepsi boştur, eski heziyani kelimelerle doludur. Onun Allah ile alakası yoktur. Onlardan bir tanesi budur. Kur'an-ı Kerim onu reddeder. He married Hittite women and women from Moab, Ammon, Edom and Sidon. He married them even though the Lord had İngilizce referansı okuyorum Emirül Müminin. Not to intermarry with these people because they would cause the Israelites to give their loyalty to other gods. Solomon married 700 princesses and also had 300 concubines. 1000 पूरी कर लिए. They made him turn away from God. ये हज़रत सलमान का तस्वुर है जिसका सालोमन टेम्पल मशहूर है, जिसकी वजह से बेचारे मुसलमानों को वहाँ Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'ın 700 tane karısı ve 300 tane de gözdesi vardı. İşte düşünce budur ve bunun neticesinde de Allah'tan gözünü ayırdı. Ve yaşlanınca yabancı putlara tapmaya başladı bu 1000 kadın. Yaşlandığı zaman şimdi artık bunu şirk yaptıralım bundan. Ve o zaman kendisini yalan putların önüne baş eğmesini sağladılar. O Allah-u Teala'ya bağlı değildi o zaman. Babası David'in olduğu gibi, Hz. Davud Aleyhisselam gibi
Ve David'i okuduğunuz zaman orada da o kadar pislikler vardır ki onun sözü gelince siz hayret içinde kalırsınız. Budur Kitab-ı Mukaddes'in kelimeleri çarpıtması. Allah-u Teala onu söylememiştir. Hepsi yalandır. Bu garbele Kur'an-ı Kerim'in önüne koyarak bakarsınız ki Allah-u Teala'nın kelimesi ne olur ve insanların kelimesi ne demektir. Dağlar kadar fark vardır. Ne kadar temiz, peygamberlerin şanına göredir. Resulullah bu Muhsin-i Azam'dır bu kitap. Sizin bütün hatalarınızı örtmüştür ve o pislikten bahsetmez ki bunlara dokunmayalım. Siz ona garbıl diyorsunuz ve bu garbılı Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu söylüyorsunuz. Bu abuk sabuk konuşmayı Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu söylüyorsunuz bunun. Allah Teala चाहता तो बर्बाद कर देता है। Yüce Allah isteseydi bunu berbat ederdi ama mecburdu. Neden? Allah-u Teala İzzet-i İslam'a kızdı. Ve sen şimdi bana itaat etmiyorsun. Onun için ben senin saltanatını alacağım ve başka birisini vereceğim. Fakat senin baban için ben senin zamanında onu yapmayacağım. Hz. Davud Aleyhisselatü Vesselam'a merhamet ettiğim için. Senin oğlun zamanında bunu ben başkalarına vereceğim. Kur'an-ı Kerim diyor ki ne kadar boştur. Suç başkası yapıyor ve ceza başkasına verilsin. Bu ne kadar kötü bir şeydir. Kur'an ne kadar güzel kelamdır, ne kadar doğrudur. Diyor ki Süleyman'ın günahı yoktu. Onun dua ettiğini Allah kabul etti. Onun oğluydu. Bir kurt gibi. Babasının asasını yiyen onun pislikleri vardı. Ki sonunda bu saltanatın yok oluşuna sebep oldu. Ve onun zamanında bu olay oldu. Kitab-ı Mukaddes diyor garbling dediğim bu Süleyman'ın suçuydu. Allah-u Teala Davud için Süleyman'a ceza vermedi ve aynı delil ileri sürdü ve Süleyman'ın günahları için onun oğlunu berbat etti. İşte Kitab-ı Mukaddes dedikleri kitabın çarpık konuşmaları budur. Bunlar Allah-u Teala'nın sözleri değildir. Allah-u Teala bunu reddetmektedir. Sonra Hz. Lut Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı asla tahammül edilemez. Kitab-ı Mukaddes'in 2 tane kızı vardı. Onların çocukları kendi öz babalarının evladıydı. Peygamberlerin bu düşünceydi. Kur'an bunu kabul etseydi o zaman bu abuk sabuk konuşma, çarpık konuşmalar bunlardır. Allah-u Teala hepsini reddeder. Ve bunların düşüncelerine göre onların kızlarının çocukları dedelerinin çocuklarıydı. Yani dedeleri babalarıydı. Öyle pis şeyleri bugünkü zamanda da bugün hayasızlık çoktur. Böyle dahi birisi bunu yaparsa kendisini küçük düşürürler, döverler. Fakat bunda diyorlar ki hayır bu garbıl değil veri diyor. Allah-u Teala'nın kelimesini mukayese yaparsanız Kur'an ile mukayese yapın. Word of God Kitab-ı Mukaddes'tir ve Kur'an insanın kelamıdır. Kur'an onu bozdu diyor. वर्ड ऑफ गॉड जो बाइबल का है वो क्या कहता है जिसको Sonra Word of God माइकल ग्रांट ne diyor? Kur'an-ı Kerim'i reddetti. Michael Grant और कहता है कि तुम लोगों ने güzel bir araştırma yapmıştır. Diyor ki beyhude sözleri Kitab-ı Mukaddes'te vardır ve doğru değil. Mesih'in önceden verdiği gaybi haberleri manevi manaları vardır. Onları bırakarak siz Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği haberleri değiştirdiniz. Michael Grant Hristiyan bir araştırmacıdır. Onun hikayesini eğer zamanım olursa size anlatacağım. Bu diyor ki bir örnek veriyor.
For Jesus possessed the sort of overwhelming, compelling person which, although determined enemies or skeptics resisted its power, made other people who believed İngilizce referansı okuyor Amirul Mu'minin. demoniac occupation come to believe instead that the spirit had been expelled. Healing was a hallowed activity possessing ancient and reverent associations reflected in Isaiah's supposed assertion that the Lord has sent him to proclaim recovery of sight for the blind. And a further saying from the same book was quoted as well, he took away our illness and lifted our disease from us. There are also many other Old Testament precedents of wondrous cures, notably the prophet Elisha's healing of Naaman the leper. Subsequently, such miracles were spoken of at Qumran. Rabbi Hanina bin Dosa, too, a Galilean sage of the 1st century AD, was credited with similar healing miracles, and so were many later Jewish rabbis. Indeed, miraculous cures enjoyed far higher repute than healing by medical means. For although the Talmud reports the presence of doctors in all fair-sized Jewish communities, Amirul Mu'minin İngilizce referansı okumaya devam ediyor. In the Old Testament, and numerous popular stories too deprecated. Uzun bir referanstır This İngilizce. is echoed in a passage of Mark said to have made a sick woman worse. And Amirul he, Mu'minin İngilizce according to referansı one verse, okuyor. asserted that she had spent all she had on doctors. Sonunda Urduca'ya tercüme ederse ben de Türkçe'ye çevireceğim. Amirul Mu'minin diyor ki bunun özeti şudur. Hepsini tercüme yapamam diyor. Özeti şudur ki Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a bazı mucizeler isnat etmişlerdir. Bunlar Talmud'da da vardır. O devirde ve diğer peygamberlere de isnat edilirler. Ve bu hikayelerdi. उनमें कीड़े डाले जाएं कि उनसे तो कुछ नहीं होता और Doktorlar bir şey yapamıyorlar. Ve cin yalnız Allah'lık insanlar onu çıkarabilirler. Bu öyle cehalettir ki bugünlerde hala bizim ülkede de vardır. İngiltere'de de vahi bir kızı birkaç sene önce bir cin çıkaran bir molla döve öldürdü, canından etti. Ve o dava açıldı mahkemelerde. Şimdi o hapishanededir galiba. Mübalağa zamanında da söylemişti, abuk sabuk konuşmuştu. Onun ben kaydettirdim bir yerde. Her neyse bu cin çıkaran mollalardır. Eski zamandan beri vardır bunlar. Grant diyor ki bu mucizeleri siz Hazreti Mesih'e isnat ettiniz. Sonra referans veriyorsunuz. O kabul edilir bir olay değil. Mesih birinin cinini çıkardı. Benim cinimi çıkar dedi ve peki ben çıkarayım dedi. Fakat o cini nereye koyacağım ben? Bir rivayete yazılıdır. 2000 orada domuz vardı. Domuzu çıkardığı zaman 2000 domuzun içine girdi o cin. Ve onları öyle başlarını döndürdü ki onların hepsi koşarak dağdan düştüler ve bir suya girdiler ve orada boğuldular. Bu hikayeler Kitab-ı Mukaddes'te vardır, İncil'de. Bunları çıkarın yahut bunların anlamlarını anlamaya çalışın. Kur'an bunu yapmıştır. Böyle garbıl göz ardı etmiştir, mucizeleri beyan etmiştir. O kadar büyük, şanlı bir şekilde ki anlaşılır bir şekilde. Dedi ki Mesih bunu yapardı. Ve bunlar akla ve mantığa aykırı değil. Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği. Veri sahip bey buna garbling diyor. Ve garbling nedir? Onu bilmiyor bu Veri bey.
उर्दू वाले कहाँ गए वो हमारे सारे? जनाब प्रेसिडेंट साहब बताएं. Privat sekreter bey söyle bir şeyler diyor Amirul Mu'minin. Referanslarımız, Urduca referanslar nereye gitti? Ben kendim arayıp bulurum diyor. Zamanı için ben bazı referansları göz ardı etmiştim zamandan dolayı. Mesela Michael Grant tartışıyor. Birçok söz Kitab-ı Mukaddes'e ilave alınmıştır ki aslında yoktu bunlar. Sonunda tercüme ediyor. Diyor ki yine İngilizce referansı okuyor Amirul Mu'minin. Kötü niyetli bir şekilde bunlar tehrif ettiler. Pilatus'un önüne çıktığı zaman Hz. İsa ve bazı sorulara cevabın dedi ki sen diyorsun. Senin söylediğin gibi. Ve sen Allah-u Teala'nın oğlu musun? Orada o evet dedi. Kesin bir şekilde ispat ediliyor ve Versailles bir araştırmacı vardır hala yaşıyor. O da diyor ki bunun asla bir varlığı yoktur. Mesih hiçbir yerde ben Allah'ın oğlu demiyorum. Siz diyorsunuz diyordu. Bu da bir örnektir. Oradan alınmıştır. Bunun örneklerini ben verdim. Lanet olsun insanlar elleriyle yazıyorlar ve ondan sonra diyorlar ki bu Allah tarafındandır. لِيَشْتَرُوا بَهِ سَمَنًا قَلِيلًا Dünyalık bazı faydalarını elde ediyorlar. فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ اَيْدِيهِمْ Helaket olsun, lanet olsun elleriyle yazdıklarından dolayı ve velul lahum mimma yaksebun ve onların kazandıklarına da lanet olsun. Kur'an-ı Kerim Kitab-ı Mukaddes yani Bible hakkında dediği söyler. Eğer bunlar abuk sabuk konuşmalar ise bakalım ne diyor? Kul ya ahlel kitabe ta'ala ila kelimetin savain beynana ve beynakum. La na'budu illallah ve la nuşrika bihi şey'a. De ki ey ehli kitap öyle bir kelimeye gelin ki bizimle sizin aranızda müşterek olan kelimeye gelin. O da şudur ki Allah dışında hiçbirisine ne ibadet etmeyeceğiz ve Allah-u Teala'ya ortak koşmayacağız. Onun referansları nerededir? Allah-u Teala dışında yalnız Allah-u Teala'nın ibadetini yapalım. Referansları vardır. Niye unuttunuz? Christ instructs his followers to worship. किसको worship करो? ये कुरान की बाइबल में है. You said the time approaches indeed it is already here. Yine İngilizce bir referans okuyor Amirul Mu'minin. Will worship the Father in spirit and in truth. Such are the worshippers whom the Father wants. सिर्फ खुदा की इबादत की तलकीन फरमाई है. Yalnız Allah-u Teala'nın ibadetini yapmalarını istemiştir ve Kur'an aynısını söylüyor. Mesih Allah-u Teala'nın ibadetini telkin etmişti. Rab siz ona Father diyorsunuz, Baba diyorsunuz ve aynısını Allah-u Teala demişti bunu yapın ve garbıl yap demeyin ve verip ediyor ki bu garbıldır. Şimdi Kitab-ı Mukaddes'ten ben referans okudum. Sen söyle garbıl nedir? Siz buna ispat ediyorsunuz. Abuk sabuk konuşma. Kur'an'ın söylediği doğrudur. Senin söylediğin abuk sabuk konuşmadır. God is İkinci John'den referans okudu. Burada da Allah-u Teala'yı ibadet edin diyor İsa Aleyhisselam. Sonra diyor ki Mesih Luka
that it is benim myself. elimi ve ayaklarımdan tutun. Bu For the benim. spirit hath not flesh and bones, as you see Çünkü me bir have. ruhun bir bedeni olmaz Spirit hath. benim gibi. Diyor ki Allah bir ruhtur. और मैं- Allah-u Teala'nın ruh olan Allah'a ibadet edin ve ben ये bones हैं. dokunun, bu benim bedenimdir, bu ettir, bu ruh değil. का ना सिर्फ दावत नहीं देते बल्कि उस तस्वुर को झुठला रहे हैं कि हो ही नहीं सकता, मेरी बात कैसे करोगे? God is Öyle spirit bir and düşünceyi those yalanlıyor. Benim ibadetimi nasıl yaparsınız? Ve Behold my hands and my feet, that it is my benim hand. ellerimi ve ayaklarıma dokunun. And see, for Bana spirit bakın. hath not flesh and bones. Ruhun bir bedeni olmaz ve onun eti olmaz No, benimki gibi. as you see me have. आगे सुनिए, अल्लाह ताला फरमाता है ट्रिनिटी का बाइबल में कोई जिक्र नहीं। Allah Teala der ki ये वो हवाले हैं जिनके üç मुतल्लिक़ Tanrı'nın बता zikri yoktur. Ben bazı referanslardan bahsediyorum. Bunlar diyorlar ki kardinal iddia eden और फिर कहते हैं hepsini yalanladı ve diyor ki biz tasdik ediyoruz diyor. तस्दीक के माने मैंने समझाया। Kur'an-ı Kerim उसके मुतल्लिक़ min tasdikin anlamını size anlattım. Bunun hakkında dedim ki Kur'an बनाएंगे उन पर, ये नहीं और जो तुमने अपनी तरफ से बना लिया, Kur'an-ı Kitab-ı Mukaddes'te bulunmayan sözleri doğrulamamıştır. Siz uydurdunuz, onu Kur'an desteklememektedir. हवाला देते हुए कुरान करीम जो फरमाता है वो मैं सुनाता हूँ। Kur'an-ı Kerim ne der? Ona bakalım. Ya ahlel kitabe la taglu fi dinekum. अपने दीन में Ey ehli kitap, kendi dinleri konusunda aşırı gitmeyin. Ve la takulu alallahi illal hak. Allah-u Teala'ya tehrif edilmiş kelimeleri, abuk sabuk konuşmaları ona isnat etmeyin. खुदा की तरफ Allah aşkına Allah'a bunu isnat etmeyin. Hak dışında sizin uydurduğunuza nuz garbıldır. İnnemal Mesih ibn Meryem'e Resulullah. इब्न मरियम अल्लाह के रसूल उसका Meryem'in oğlu İsa Mesih Allah'ın Resulü ve onun kelimesidir. कहा इला मरियम और Bu garbıl mıdır? Alkaha ila Meryem'e. Allah-u Teala onu Meryem'e indirdi. रूह खुदा की तरफ से जिंदगी पाने वाला रूहानी वजूद Ve Allah-u Teala tarafından hayat bulan manevi bir varlık olan आमिनू बिल्लाह bir zat idi. Oradan gelmiş olan Allah Teala tarafından. Onun için Allah'a ve onun Resullerine inanın. और Ve la takulu salasa. इंतहू खैरुल लकुम। Üç demeyin. İntahu hayrul lekum. बेहतर है इन्नमल्लाहु Vazgeçin, bu sizin için iyidir. İnnemallahu ilahun vahid. Allah tekirtir şüphesiz. Başka ibadet edilecek bir şey yoktur. Subhanallahu en yekune lehu veladun lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Bu diyor ki kardinal. बाइबल का उसकी तस्दीक करने के Bizim बाद davamız vardı. तकसीब कर दी। अब Bunu destekledin. Sarok Kardinal Davulu इस पर बात सुन लीजिए। Kitab-ı Mukaddes'in iddiası var mıydı yok muydu ona bakalım. Even the Bible, the New Bible Dictionary on the Trinity, इनकी आजकल की न्यू बाइबल डिक्शनरी है वो ट्रिनिटी Bugünkü Trinity hakkında ne diyor? Kitab-ı Mukaddes'te üç kelimesi yoktur. झूठा क्या किया? Kardinal dava dediği onu yalanladı. Ne yalanladı? Zaten yoktu ki orada. Kur'an olsaydı siz kabul ettiniz. Orada zaten yok. Onun için yalanlıyorsunuz. Ne kadar zulümdür. Trinity kelimesi, üçlük kelimesi Kitab-ı Mukaddes'te yoktur. It can be seen to underlie the revelation of God. कहता है अगरचे ये इस किस्म का biblical doctrine नहीं है कि उसकी मुअय्यन शक्ल वहाँ पाई जानी जरूरी हो. Orada bunun bu şeklinin orada kesin olarak bulunması gerekli değil. Bakın bahaneye bakın. Gerçek şudur ki
Bunun içine inerek bakarsanız समझ आ जाएगा. onun konusunu By anlarsınız. this we mean that though we cannot speak confidently of the revelation of the Trinity in the Old Testament, we can read back many implications of it in the Old Testament. In the Old Testament. कहता Old Testament में तो इसका कोई जिक्र भी नहीं कहीं मिलता. Eski kitapta bunun zikri dahi yoktur. Üçlük inancının, üç tanrı inancının. Ama biz onun aramaya çalışırsak ve araştırırsak, sağa sola gidersek mutlaka bir şeyler buluruz. Garbling budur aslında. Tahrif. Ve Kur'an diyor ki üç tanrının zikri yoktur diyorsa %100 doğru söylüyor. Tarif değil bu. Kur'an-ı Kerim diyor ki bunlar üç tanrı inancını uydurdular ve Allah'a isnat ediyorlar. Bu daha önce eski insanlar onu uydurmuşlardı. Bunlar onu kopya ediyorlar. Bu kötü düşünceler İncil'de Mesih bunu savunmamıştı, söylememişti. Eski tanrıların düşünceleri Romalı İmparatorluğunda vardı. Eski mitolojide, hikayelerde oradan alınmıştır. Heinisch or the religious background of the Bible by Jan Schofield. इसमें जो लिखा है वो ये है. İki kitabın referansını verdi Emirül Müminin ve bunlara göre bu Romalı mitolojiden alınmıştır bu üç tanrı inancı. İsa Aleyhisselatü Vesselam bunu savunmamıştı. Asıl referansı alın ve bu yayınlandığı zaman ona ilave edin. Bununla alakalı olarak diyorum. They confirm that the view that in the pre-Christian era Roman deities similar to the idea of the Trinity existed. So Christians follow superstition and Roman and Egyptian mythology. इनकी किताबों में तफसील से जिक्र है. हमारा जो रिसर्च ग्रुप है bunların kitabında detaylı zikri vardır. Bizim araştırma grubu bunda ben bütün bu referansları derletmiştim. Orada vardır. Burada özet olarak şu vardır. Bu iki tane yazar vardı. History of Old Testament Dr. Paul Heinisch yazarı ve Religious Background of the Bible James Schofield. Bunların mutalası size anlatacak ki yalnız Romalı değil, Mısırlı mitolojisinde yani tanrıların hikayesinde orada üçlük inancı vardı. Onun için Kur'an-ı Kerim doğru diyor. Ben diyorum. Bunlarla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim %100 doğru söylemişti. Ki siz üç tanrı uydurdunuz. İncil'de bunlar yoktu. Ben delil ileri sürdüm. Şimdi söyleyiniz. Kur'an-ı Kerim diyor ki kul ya ahlel kitabe ta'alu ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Bu doğru mudur değil midir? Kur'an-ı Kerim diyor ki ve kafena ala asarihim bi İsa ibn Meryem musaddikan lima beyne yedayhi min't Tevrat ve ataynahu'l İncil fiha hudan ve nurun. Biz ondan sonra onların eserleri üzerinde İsa İbni Meryem'i gönderdik. O da doğruluyordu Tevrat'ı. Onun gözlerinin önünde bulunan Tevrat'ı. وَاَتَيْنَاهُ الْاِنْجِيلَ Biz ona İncil verdik. Onda hidayet vardı ve nur vardı. Ve destekliyordu. Onun gözlerinin önünde bulunanı. Yahut kendisi onun misdakı olarak gelmişti. Tevrat'ta o gaybi haberler vardı. Onların misdakı olarak, doğrulayıcı olarak gelmiştir. Her iki manada beyan edilmiştir. Musaddekan bir manada, bir yerde, başka yerde, başka manada kullanılmıştır. Ve hudan ve mauizatan lil muttakin. Hidayet idi o. Tevrat hem nasihat idi takva insanlar için hem de nasihat idi. Bu garbıl mıdır? Bu tahrif midir? Yasaluk ahlul kitaben tunazzil aleyhim kitaben minas semai fakat kalu Musa akbar min zalika kalu arenallah jaratan. Kur'an bu diyor ki, bununla diyorlar ki siz gökten bir kitap indirin. Halbuki sizsiniz, size benzeyen insanlar idiler.
Musa'dan daha da büyük talepte bulunmuşlardı. आमने सामने Allah'ı indir, göster. Biz gözlerimizle onu görelim. Bu tarif değil mi? Kitab-ı Mukaddes'te bu yazılı mı? وَرَفَانَ فَوْقَهُمُ الطُّورَ بِمِيثَاقِهِمْ बुलंद कर दिया Bu olay ki biz Tur'u yükselttik onların üzerine. Bu tahrif midir? Bay Kitab-ı Mukaddes'te aynen yazılıdır. उसका तो Kur'an-ı Kerim'in yazmadığı और उसकी मिसालें siz suçluyorsunuz. उर्दू में चंदा Ve onun örneklerini İngilizce olarak okudum. Şimdi Urduca olarak da size okuyayım. में आया तो जो उसके छोटे बेटे ने Nur baygınlıktan बाइबल का sarhoşluktan çıktı. है क्योंकि इस तरह फिर अकेला मसीह बाकी रह जाता Ve diyor ki yalnız Mesih ortaya kalıyor. Diğer peygamberleri lekeliyorlar. Ve Mesih nasıl kaldı ki onun hayatının büyük bir kısmını biz bilmiyoruz. Bizden gizlidir. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı, karılarının hayatı, eshablarının hayatı apaçık bir kitap gibidir. Bütün insanların önündedir. Ve rivayetler olarak sonuna kadar gelir. Yalnız hikayeler üzerinde kurulmamıştır. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı hakkında bunlar kendileri yazıyorlar. Tahminler yazıyorlar. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın bilinmeyen hayatı daha fazladır bilinen hayatından. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın bilindiği hayat birkaç senedir. Sonunda biz ne yoktur bizim elimizde. Biz ne biliyoruz ki ne yapıyordu? Masumluğun şehadeti eğer bütün hayatı önümüzde olursa o zaman olacağız ve diyeceğiz ki bakınız bütün hayatında temiz kaldı. Kur'an-ı Kerim bunu böyle beyan etmiştir. قَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمَرًا مِنْ قَبْلِهِ فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمَرًا مِنْ قَبْلِهِ اَفَلَا تَعْقِلُونَ Ben sizlerin önünde ömrümü geçirdim. Benim çocukluğumun, benim gençliğim, benim yaşlı olmam gözlerinizin önündedir. Ben 40 yaşıma geldiğim zaman bütün bu karakterimi beni destekliyordu. Bu doğrudur ve emindir. Hiçbir zaman yalan söylememiştir. Siz bunu unutarak bu pis suçlamaları mı bana isnat ediyorsunuz? Böyle bir delil Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında böyle bir şehadet bulamazsınız. Biz diyoruz ki Mesih doğrudur. O pak idi. Çünkü Kur'an diyor ki Mesih pak idi. Kur'an onun pak olduğunu beyan etmiştir. Eğer temel kuruyorsanız bir tek Resul doğrudur. Ama Kur'an-ı Kerim her Resulün temiz olduğunu beyan etmiştir. Yazıbillah, peygamberlere pislik hikayeleri ve onun zatları hiçbir yerde yoktur. Onun için Kur'an-ı Kerim'in sözünü diyorsanız tam söyleyin. Kur'an yalnız Mesih'i temiz demiyor. Mesih'i temiz diyorsa annesinin de temiz olduğunu beyan ediyor. Ki biz hiç bilmiyorduk ve bilemezdik. Siz pislik şeyleri yazıyorsunuz Hristiyan olmalarınıza rağmen. Fakat Kur'an bize öğretmiştir. Her ikisi temiz insanlardı. Biz onu kabul ediyoruz ve şehadet veriyoruz ki onlar temiz idi. İkincisi garbeller, tarifler ve yalanlar beyan edersem bizim Ramazanımız kötülenecek. Allah affetsin, ben onu bırakıyorum. Şimdi son söze geliyorum. Şimdi zaman az kaldı. O zaman hatırladık. Referansları bitiremeyeceğiz diyordum. Birçok referansı bıraktım. Önemli olan şudur ki Veri Bey Ahmediye cemaatinden de bahsediyor. Mutlaka dinlemek isteyeceksiniz. Nedir? तो वो है हमारा तो जिक्र ही कहीं नहीं Bizim zikrimiz yok burada. कहीं तो होगा ये तो दुरुस्त है ये बात Mutlaka olacak sonunda. किसमें हो जाए Bu mu? नहीं Burada da yok diyor. ये है Bu mu?
आलम इस्लाम की नुमाइंदगी में मिशनरी कॉन्फ्रेंस 4 से 9 अप्रैल 1906 Misyoner Konferansı 1906 senesinde Kahire'de olduğu, orada bir konuşma yaptı. O konuşmada diyor ki गुज़श्ता चंद सालों में शिमाली हिंदुस्तान के मुसलमानों में geçen birkaç seneden beri Kuzey Hindistan'da iki çeşit hareket özellikle ortaya çıktılar. Müslümanlar arasında iki cemaat ortaya çıkmıştır. Ayrı bir fırka kabul ediliyor. Bir cemaatin temelini Sersiyed Ahmet dedi. Ona Cedid İslam deniyor. İkinci fırka işaret ettiğimizin temelini Mirza Ghulam Ahmed Kadiyanlı Pencap'ta onun temelini attı. Bu fırkaya ismi Ahmediye diyor kendisini. Diyor ki bu Mehdi ve Mesih'dir. Peygamber olduğunu ve son zaman Mesih olduğunu da iddia ediyor. Bu fırka İran'ın Babileriyle alakalıdır. Şimdi garbeling buna denir. Tehrif buna denir. Zerre kadar alakası yoktur düşüncelerde. Hiçbir konudan, fiil bakımından hayatın hiçbir şubesinde Ahmediliği ne Babilerle benzer ne de Bahayilerle benzer. Bir külliyeten Kur'an'a tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleleri İslamiyet'in her zerresine amel ederler ve bunlardan külliyeten serbest, azat. Şimdi bu Babileri ve Bahayileri bilmiyor muydu? Bu eğilimdir. Müslümanlar arasında Müslümanları Ahmedilikten uzaklaştırmak için onlar korkutuyorlar. Bunları Bahayilerle birleştirerek insanlar kalbinde nefret uyandırıyorlar. Bu bidat bir tehriktir. Şiiler ve Sünnilere göre ve Müslümanların çoğunu bu etkilemiştir bu diyor. Kabul ediyor bu hareket, bu cemaat. Fakat sebebi şu olabilir ki onların kendi içinde bir dakikadan fazla alacağım. Pencap'tan Mirza Ghulam Ahmed'in bu merkez dışına çıkan merkezi bunlar kabul ettiler. Onlar babalarının fiilini fiilen dinini bırakmışlardı. Fakat bu din bu cemaat ilerleyemez. Bu delil yoktur. 1906 senesinde bu 1896 senesinde iddia ediyordu. Bu hareketler var. Asla duramaz bu. Öyle insanlar buna katılır ki atalarının düşüncelerinden kötü zenne girerler. İslamiyet'te bunların geleceği yoktur. İslamiyet'in kendilerine verdiğinden memnun değil. Nerede pena buluyorlar? Ahmediyet. Yani bunun Ahmediyet'in İslamiyet düşüncesi bir penah yeridir, güvenebilme yeridir. Herkes ona girebilir, korunabilir. Fakat diyor ki bunun geleceği için bir garanti yoktur. Bu tamamen yalandır. 1896 senesinde bu konuyu yazdı ve dedi ki Ahmediye cemaatinin hiçbir mustakbeli, geleceği yoktur. Ben size anlatıyorum. Bu ülkenin batıdan değil, batıdan idi. Batının merkezinden, Londra'dan ben bugün ilan ediyorum. Veri yalancı idi. Tahrif ediyordu. Abuk sabuk konuşuyordu. Söylediği bütün gaybi haberlerin hepsi yalan çıktı. Ve demek ki birkaç Müslüman aydın insanlar Ahmedi cemaatine katılıyorlar demeleri bu ülke tanıktır. Bugün bir Hristiyan itikaf oturmaktadır bu camide ve doğru diyor ki bütün alemi Ahmediye cemaati, bütün insanlar İslamiyet'e geçecek. Hristiyanlıkta yüz binlerce Hristiyanlar tövbe ederek İslamiyet'e katıldılar. Orada Afrika'da Ahmediye cemaati tarihin yönünü değiştirmiştir. Bütün bunlar delildir ki veri ve ona benzerin bütün gaybi haberlerin hepsi yanlış, kötü temennileriydi. Tarih onları yalanlamıştır. Hindistan'da bir ilan yapmıştı. Bugün ben
उसकी तरदीद करता हूं। teslisin merkezinde oturarak, Londra'da oturarak ये जिंदा है diyorum ki Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati vardır ve eskisinden daha fazla yaşamaktadır. Dünyanın 134 ülkesine girmiştir ve Hindistan ve Afrika'da siz Hristiyanlığı yaymak için bütün çabaları sarf ettiydiniz. Saltanatlar sizin arkanızdaydı. Milyarlarca dolar harcadınız. Bütün bu çabalara rağmen tarihin yönünü Ahmediye cemaati değiştirmiştir. Afrika hakkında siz kabul ediyorsunuz ki bir kenardan öbür kenara kadar bir silsileyi başlattık ve gelecek 50 seneye kadar biz diyordunuz ki biz bütün Afrika'yı ele geçireceğiz ama bir tek cemaat karşınıza çıktı ve bütün çalışmalarınızı yok etti. Şimdi bir Hristiyan oluyorsa Ahmediler oradan 10 kişi Müslüman alıyorlar, yapıyorlar. Sizin tarifiniz, abuk sabuk konuşmanız budur. Bilginiz budur. Bilgilerinizin budur. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati hizmet etmeye devam edecek ve sonunda İslam üstün çıkacak dünyada. Çünkü doğru ve Allah tek olan Allah'ın dini eğer varsa o da İslam dinidir. Ben şimdi izin istiyorum. Zaman doldu mu yoksa yarım dakika var mı?